Аԥсуаа рзы аԥсыжырҭақәа иԥшьоу зҵаароуп, убри азы акәын жәытәнатә аахысгьы дара иахәҭаз аҭыԥ зырзалхыз. Аха иахьа аамҭа убас еиԥш иҟалеит, зҳаҭгәынқәа аанзыжьыз аԥсрақәа ианрықәшәалак, иаҳа иахьырзыманшәало еиҿыркаауеит аԥсыжырҭақәа. Уи лабҿаба иубоит Аҟәа уаналало. Ауаа иҭацәу адгьылқәа рҟны анышә ԥырҟоит, ирзааигәоу мамзаргьы рҭынхацәа наунагӡа анышә рамадаразы, аха ари азҵаара ҳәаақәҵатәуп. Убри азоуп ашәарҭадаратә амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба изиҳәаз, атәыла ахада инапынҵала ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара ӡбатәыс ишрымоу. Ари атема кыр ҵуеит иҟаижьҭеи, абри атема ҳраион аҿы 38 ԥсыжырҭақәа араион аҿы иҳамоу. Урҭ рҟынтә 21 уи аибашьра ҟалаанӡа иҟақәаз аԥсыжырҭақәа роуп, егьырҭ 17 абри иҿыцны иаԥшьыргақәаз аԥсыжырҭақәа. Аилацәажәара ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ инаҩс иалахәын аекологиатә прокуратуреи, асанепидстанциеи, агеодезиеи агеологиеи рзы ахеилаки аекологиатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа. Иӡбатәуп ҳаԥхьаҟа аԥсыжырҭақәа рыҟаҵараан атәыла азакәанԥҵаратә усқәа рықәныҟәара. Аха убри аан дасу иахьиҭаху анышә ԥимҟарц азы арыцҳара иақәшәаз идгалатәуп аԥсыбаҩ анышә иахьамеидоу даҽа ҭыԥк, ахәҭакахьала Аҟәа араион аҿы. Ауаҩы дахьыҟоу, џьара ахьыҟоу аԥсрагьы ҟалоит. Ҳәарада, аҭыԥқәа, адгьылқәа иҳамоуп, амала изықәнаго аҟәшақәа неины игәарҭароуп, уа агеологцәа ыҟазароуп, агеодезистцәа ыҟазароуп, экологцәа ыҟазароуп, иара убри аҭыԥ ианаало ҳәа иаҳԥхьаӡо, убри уа ирыдаҳгыларатәы еиԥш ҳаԥыхьа. Егьи иахьа иҟоу арҭ аԥсыжырҭақәа урҭ нкылатәуп, ҳәарада, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Анышә иамадоу иԥсыбаҩ аанхоит 200 шықәса рҟынӡа. Убри аан анышәынҭра иацсуа аӡы аекологиатә шәарҭа аԥнаҵоит зыԥсы ҭоу рзы. Убри аҟнытә ихадоуп аԥсыжраз иалырхуа аҭыԥ. Ари азҵаара лассы аӡбара залыршахом, аха ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ишиҳәаз еиԥш, ааԥынра инаркны уи аӡбара напы алакхароуп, раԥхьа Аҟәа араион аҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. И для наших будущих.